Ha! Oh ni kita ke tuai ke berenang ruai duduk ninga, kita ke indu besai jaku tau engkakah. Uji kita ngetu dulu mending ke palu gendang rayah laban nya ku sida iya ke tuai menya. Tu mih maya aki ini kitai ke udah rimpi laun patah datai ngesah semua kitai. Oh ha! Ya, tabi bala peninga selamat kitai betul baru ba channel YouTube aku Tanju Ensera Ruai Pemerindang. Nyadi ke sekali tu baka selama ga aku datai baru deka nampung ensera kelapung kitai tu kujung ke agi ba tusun ke 61. Kita pan enda sabar bala menyadi ba ninga ensera kita tu kujung ke agi. Nyadi kali tu utai baru ti aku nadai penanggul munyi ku aku, aku sigi datai nampung ensera kelapung kitai tu. Ensera kelapung kitai ba tusun ke 60 nyin kemari dia kitai ninga bini busut tadi nyudah beranak lalu penempa anak iya pan lelaki. Nyadi Kelapung mega ba tusun ke 60 iya bisi bemimpi lebuh ke tinduk nya tadi betemu enggau apai iya Bujang Lelang. Ngasuh iya pulai ke menua sida iya, indai di menua din lelengau sereta irau ke iya. Nyadi bekenya ke iya ba tusun ke 60 nya kemari. Ngambi kena masa awak kitai sekali tu kita penyenda sabar ka ninga tampung sera kitai tu kujung ke agi. Aku lalu berengkah nampung sera kitai tu. Aa nyadi lemai nya ku jerita pengudah makai lemai iya dah kelapung pelalu mai bini iya Muni. Mai Muni tadi bejalai ngagai bilik busut seduai bini iya. Laban Kelapung ka madah diri ngagai Busut enggau bini iya, madah diri ka pulai enggai menua iya empu. Kelapung perlu bejaku enggau sida sebilik ke bisi dia. Jadi baka tu apai indai bakih pia ku iya kena bilung. Aku ka mai Muni dulu bejalai ngagai Busut seduai bini iya. Ka madah aku tu ka mulai kediri ngagai menua aku empu. Pia da ku Kelapung bejaku enggau sida sebilik dia. Au ninga jaku Kelapung munyi tadi nadai jaku tengah beragas enggau indai Muni enggau Bilung tadi ninga Kelapung ke ka mai Muni nya bejalai ngagai bilik sida Busut. Au kin meh seduai pia da ku Rumah Beragas. Anang enda madah iya busut enggau iya bini iya nya nuan. Enggai ke seduai enda nemu nuan nya pulai ila. Tekenyit seduai iya pia daku. Tuah beragah bejaku enggau Kelapung. Udah nya Kelapung enggau bini iya Muni pan lalu pansut ari dalam bilik. Udah ke pansut seduai perlu bejalai au ba ruai tadi betunda udi nuju mua pintu bilik busut enggau bini iya. Ah datai seduai melaki bini nya ba mua pintu sida busut. Dia dah bini Kelapung ke benama Muni tadi lalu nengkuk pintu au bilik sida busut. Ah ninga orang bisi nengkuk pintu nya tadi dia busut lalu nyapa ari dalam bilik. Ui sapa kita ka mua pintu dia ka nengkuk pintu ku nya pia da ku Busut. Aa ninga Busut ka bisi nyapa ari dalam bilik tadi dia dah muni perlu bejaku iya. Aku tu muni enggau Kelapung ka bejalai ngagai seduai. Pia da ku Muni nyaut jaku Busut nya ari mua pintu, mua ari luar. Oh ninga Muni enggau Kelapung ke bisi datai ka ngagai seduai lemai nya, dia da Busut perlu angkat iya. Angkat, udah ke angkat iya lalu bejalai lalu muka pintu ruai nya. Udah ke muka pintu nya tadi, iya pa lalu ngasuh Kelapung enggau bini iya tama ke dalam bilik. Datai ba tengah bilik, Busut enggau bini Busut lalu ngasuh seduai melaki bini nya duduk bediri ba atas tikai ke udah danchau ba tengah bilik nya. Udah Kelapung enggau bini ke duduk nya tadi nya udah terenah udah desuaka Busut baku insap enggau baku pinang. Dia dah Busut lalu nanya, nanya pejalai seduai melaki bini ke datai kia lemai nya. Nyadi baka tu ga igat endu. Nadai ga salah seduai bejalai. Tang nyangka seduai bisi utai ka Padah bisi utai ka ditanya pia dako Busut bejaku enggau Kelapung seduai bini iya. Aa nyadi tudah Kelapung ninga jaku Busut munyi nya ke nanya pejalai seduai lemai nya kia, iya perlu bejaku enggau Busut. Baka tu aya ibu. Aku tu ngaida madah seduai takah sehari dua hari tu aku tu. Ka pulai ke menua aku empu aya ibu lalu mai bini ku tu. Laban aku bisi kenyap betemu enggau apai aku bejelelang jadi ba alam kenyap ku nya ba alam mimpi ku nya dia dah apai ku madah ke indai ku di menua din chukup lelengau lalu irau ati ke aku. Ari nya, aku lalu berunding, berunding ka ngatur diri empu mulai ke diri ngagai menua kami. Pia daku Kelapung jaku enggau Busut seduai bini iya. Oh tudah Busut ku jerita udah ke ninga jaku Kelapung munyi nya. Kena berasai tudah Busut. Iya lalu angkat. Udah ke angkat iya lalu merap tudah uhh Kelapung ku jerita. Nyau sikuk-sikuk tudah Busut tu nyabak sinu ati ninga Kelapung ke madah rimpu pulai ngagai menua iya empu. Tudah bini Busut ke benung nama ti ngerendut anak seduai tadi ke nusu anak seduai nya. Nyau sikuk-sikuk ku cherita. Au sinu ati ga laban Kelapung tu chukup lama udah begulai enggau seduai iya. Tambah mega Kelapung tu mayuh andar udah nulung seduai iya ngujungka seduai iya nya tau bisi anak. Nya meh ngasuh ati Busut enggau bini tadi sinu endar ka beserara enggau Kelapung nya. Tang apa ulih buat munyi ku orang laban udah chukup maya iya Kelapung mulai kediri agi menua laban iya bisi indai ke tinggal da menua din. Aki enggau ini iya ke nganti penatai iya pulai mai bini. Anang irau seduai ibu aya. Aku ka pulai agi menua ku kin. Aku ka ngabas indai aku, aki aku, ini aku enggau kami serumah. Bisi maya aku sigi datai baru ngabas kita kitu. Nya aku madah ngagai seduai ibu aya anang irau ka aku laban aku tu nadai mindah kini kini. Mina aku ka pulai ke menua ku empu lalu ka betemu enggau indai aku. Pia daku Kelapung jaku enggau Busut seduai bini iya. Udah nya Busut pun lalu ngelengka iya ke merap Kelapung nya tadi nama agi nyau basah tandan bau Kelapung laban ai mata Busut. Sinu ati meh tudah Busut nya ke Kelapung ke ka mulai kediri tang nadai nemu chara tudah Busut tadi ngenan Kelapung. Ba Kelapung tadi enda sigi bisi indai ke da menua din enggau aki enggau ini iya. Au barang ku nuan meh igat ti udah chukup maya nuan mulai kediri aku enggau ibu nuan tu. Nadai ga bangat tak nagang nuan laban nuan enda bisi pendiau bisi indai nuan din aki ini nuan ke nganti penatai nuan ke mai bini ke digiga nuan. Pia da ku Busut jaku enggau Kelapung sambil ka mulir ari mata ke ba kuyu iya tadi. Aku kenya ga igat ka meri besai terima kasih ngagai nuan laban nuan udah mayuh endar nulung aku enggau ibu nuan tu. Jadi budi basa nuan igat enda ulih balas pengidup ai. Pia da ku Pusut wai. Au sinu iya bejaku enggau Kelapung. Eeh nadai nya bisi nama-nama dah. Aya aku mega meri besai terima kasih ngagai seduai laban penatai aku ba menua kita tu endang disambut seduai. Ari seduai meh aku ka lalu tulihka bini aku tu iya nya Muni tu. Lalu seduai meh aku udah ngintu emparu aku aya ibu nyentuk ke aku ulih jadi enggau bini ku tu. Ari nya naka iya ka ulih tulung aku meh aku nulung seduai. Pia jaku Kelapung bejaku enggau Busut seduai bini iya. Lama Busut enggau bini iya deh munyi ku jerita. Ninga jaku Kelapung nya tadi, seduai agi sinu ati laban Kelapung ka pulai ke menua iya empu ninggal sida iya dia. Nya alai aya, ibu, aku ke datai ditu lemai tu enggai enda madah seduai madah ke diri ka pulai ke menua aku. Nangi ke seduai nya ila enda nemu aku pulai meda aku tak nadai. Nyau jait endar aku tu enda madah seduai laban seduai ke ngintu emparu aku sekumbang aku ke datai ba menua kita tu. Nya aku ke datai ditu lemai tu ngambika seduai nemu pia deko Kelapung bejaku enggau Busut seduai bini iya. Nyadi bini Kelapung tadi ke benama Muni nadai munyi iya. Au iya bisi mesti sirut daripada Kelapung sinu ati laban iya ka ninggal sida Busut enggau bini iya enggau apai indai iya empu mah laban ka nitih Kelapung nya pulai ngagai menua Kelapung. Nya da berasai sida ke berandau dia tadi hari penyau udah jauh enda malam nya ka tengah malam. Meda hari nya udah jauh enda tengah malam nya tadi Kelapung perlu madah ngagai Busu seduai bini iya madah diri ka mulai kediri ngagai bilik sida iya. Aa Kelapung enggau bini iya pan lalu angkat udah ke angkat lalu bejalai datai ba mua pintu ruai tadi seduai pan lalu bejalai nuju bilik sida iya. Busut pan lalu nambit pintu bilik nya tadi. Busut pan lalu tama ke dalam bilik lalu duduk nyemak bini iya. Datai Kelapung enggau bini iya ba dalam bilik sida iya. Iya da seduai tadi meda. Au. Cuma beragas Bilung enggau indai Muni tadi udah tinduk. Jenak ne udah tinduk. Ni enda nya jauh malam la pia iya bakih. Tudah Bilung nemu agi ku jerita kuruh iya. Nyau bederut kuruh tudah Bilung. Aa meda sida sebilik nya tadi nyudah tinduk magang kelapung enggau bini iya pelalu niki ke sadau. Udah niki sadau seduai pan sama bela ninduk kediri ba peninduk seduai iya. Ari ke alai Kelapung ti ka mulai kediri ngagai menua iya empu pan datai. Pagi nya tumu Kelapung enggau bini iya Muni jadi bekemas. Ngemas utai ke ni ke patut dibai seduai iya pulai ngagai menua sida Kelapung. Rumah Beragas, Bilung enggau Indai Muni bela sama enggau bekemaska barang pagi nya mega. Sambil Indai Muni nya ka ngemas barang Muni nya tadi ke ka dibai Muni patut ke dibai nya tadi dia dah tudah Indai Muni tadi nya siku-siku ah terenjui ai mata iya. Sinu ati laban ka beserara enggau anak indu iya nya ka dibai kelepung pulai ngagai menua iya. Tudah muni pan baka nya au bela nyau beterenjui ai mata. Sida Bilung enggau Tumah Beragas nadai munyi iya nemu seduai iya menyanak iya tadi tusah ati laban ka belengka ke pangan diri. Bilung pan berasai enda nyamai ga ati iya laban bakih iya au Kelapung nya tadi nyau nadai agi enggau iya begulai ti nyema Kelapung nya udah pulai agi menua Kelapung. Udah nya Kelapung lalu bejaku enggau bini iya Muni. Nyadi nuan ke bekemas nya anang mai gari mayuh endar kira ke besi ungkup kena tua berantau jalai kena tua betukar aja. Da menua din mayuh aga ari dikena pia da ku Kelapung ngambika tua enda mai utai kelalu mayuh. Ba ninga laki iya ke enda ngasuh iya mai gari mayuh nya tadi iya pelalu ngemaska ni ka ungkup dikena iya serantau jalai. Nyadi barang ke nyadi rengka ke bukai nya gari ke bukai nya pia da ku Kelapung tinggal ditu. Ngambika bisi ditapatka nuan baru lebuh tua ke nemuai kitu baru ila. Pia jaku Kelapung ga jaku enggau bini iya Muni. Aa Muni lalu ngadu buntil siti ke udah disimpan iya semua gari iya dia. Lalu Kelapung mega ngambi selabit siti alai engkah barang rengka seduai iya mega. Udah nya, indai Muni pelalu mungkus bekal ke seduai melaki bini ngambika bisi dikena seduai ngintu diri ba serentau jalai. Nyadi pemayuh bekal jadi kira ke bisi ungkup seminggu bala beras bala garam menya au ngambika bisi dikena seduai iya makai ba serentau jalai ngambika enda lapar. Kira ke lauk iya tadi ngiga tai sebelah babas nya bala upa nya meh ke lauk seduai iya. Kira pia meh ku runding ati indai Muni nya bini Teremah Berangkas. Aa kira hari nyau deka ngerebak tawas Kelapung lalu madah ngagai sida sebilik. Udah maya seduai iya bini iya mupuk ngejang menua nya. Nyadi ke mendai tu mupuk dulu apai indai bakih ku iya nganu bilung. Sambil iya ke lalu nempap bau bilung nya ngena jari iya mua ari kanan. Nyadi sekumbang aku nadai bakih ibun apai enggau indai tu tungau manah. Aku enggau Muni tu ila sigi datai, datai baru kitu ngabas kita nemuai ngagai kita kitu. Anang irau, sigi datai ke menduai ila. Pia jaku Kelapung bejaku enggau ipar iya Bilung. Au Bilung pelalu merap Kelapung ku jerita. Au neritik ai mata Bilung. Au nerutu kuyu iya ninggang tandan dan bau Kelapung. Kelapung baka nya nya berasai sinu agi ke tudah ai ipar iya Bilung laban nya ke selalu enggau iya begulai ngelama tu sekumbang ke diau ba menua sida Bilung nya. Udah seduai ke madah nimpa ke mupuk tadi Kelapung enggau bini iya lalu pansut ari bilik nya datai di ruai dia da Kelapung enggau Muni lalu tu Besatup enggau busut seduai bini iya. Bini busut maya nya nyandik anak iya, ku jerita. Busut belalu merap kelapung. Udah ke merap kelapung tadi, iya perlu bejaku enggau kelapung. Nyadi tu ila sikat anang enda rembus kitu. Anang lalu nguai batu enda ila igat seduai indu muni nya. Lelengau amat aku ila igat. Nya besai puang menua nya udah nadai agi. Iya da ku Busut wai. Udah nya Kelapung lalu bejaku enggau Busut. Ih, ku ke pulai tu. Sigi ka ngabas menua aku empu din ka meda ini aki enggau indai aku ka lama udah ditinggalka aku. Ti aku udah betemu enggau orang din ila au nya baru aku rembus baru mai muni tu nemuai kitu baru. Anang irau, sigi datai baru ku ila, pia jaku Kelapum jaku enggau Busut. Aa udah seduai iya ke begauk enggau pangan diri tadi, Muni enggau indai pun udah gauk enggau iya empu enggau indai iya, udah gauk enggau bini Busut udah Muni tu tadi, seduai pan sama bela bejalai nurun ari rumah panjai nya mulai kediri ngagai menua Kelapung. Nyadi pejalai seduai melaki bini nya nuju tunga matahari mati laban Kelapung menya suba lebuh ka nurun ngiga bini nya tadi iya nuju tunga matahari idup. Nyadi ke sekali tu iya pulai ari menua sida Tumah Beragas nya iya pulai nuju tunga matahari mati. Aa seduai melaki bini pan sama bela lalu beresap dalam kampung bejalai nuju tungga menua sida Kelapung. Lalu tinggal meh siku jerita sida Tumah Beragas serumah enggau ati ke chukup iya sinu meda menantu iya enggau anak iya nya tadi udah ngejang ninggal rumah panjai sida nya. Tang sida enda irau ati laban Kelapung enggau Muni tu sigi datai baru ila nemuai ngagai sida iya. Nyadi Kelapung enggau bini iya Muni lalu bejalai sehari-hari-hari nya ku jerita memalam. Ketu ga seduai iya lalu ngaga langkau arau alai seduai ke diau. Nama siang bejalai baru ga seduai melaki bini nya. Tang Kelapung enda ulih bejalai laju laban bini iya lubah bejalai. Nya alai nya berasai jauh endar sepi Kelapung laban iya ke ngapung bini iya tadi ke enda ulih bejalai laju. Memalam, ngetu ga seduai iya ngaga langkau serunggu alai seduai ngenduh kediri. Lalu mela pemakai meh nya au ke kena seduai iya ke ngenyangka perut. Ya peninga jadi jerita kelapung ba tusun ke 61 tu dilengka ka aku naka tu dulu au. Ila kitai baru ga nampung ensera kelapung kitai tu kujung ke agi ba tusun ke 62. Jadi sengka aku ba tusun 62 nya deka tusun deka pengabis endar nya ensera kelapung kitai tu. Au nganti kitai ke betemu baru aku meri besai terima kasih ngagai semua bala kita ke udah nyukung ensera kelapung ku tu. Aku mega meri besai terima kasih lalu semua kita ke udah komen nya tadi ke udah subscribe nya ke udah baru datai ba ruai aku nya tadi aku meri selamat datai ngagai bala kita. Au ngarap kita tadi enda leju. Enda pabu begulai enggau aku ba ruai aku tu. Enggau tu mega aku minta ampun ti nyema ensera kelapung aku tu enda ngemuaska ati kita au nentu tak merindang ati kita ke ninga aku ke nusui ensera aku minta ampun mayuh-mayuh au ngagai semua bala kita. Enggau tu aku meri selamat besara mupuk lalu aku au.